Zivele phambi kwekomiti yezoluleko eParlamente iziphathimandla zesebe lezoluleko mayelana nengxele ngokuqhwesha kwesihlwenguli nombulalo uThabo Bester entolongweni ngoMeyi ka-2022. You can't solve the problem of the Banyamulenge by military means. You can't. It requires political means. Njengokuba uMzantsi Afrika usalindele ukubuyiswa kwamajoni abhubhele DRC owayesakuba ngumongameli uMnumzana Thabo Mbeki ugxininise ukuba isombululo somkhosi asinakulungisa imingeni yelalizwe. Urhulumente waseLimpopo uthi ukulungela ukusindleka umdlalo olindelwe ngomonde phakathi kweBafana Bafana neLesotho kule nyanga izayo. Botani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Zivele phambi kwekomiti yezoluleko eParlamente iziphathimandla zesebe lezoluleko ukunika ingxelo ngamanyathelo athatyathiweyo ukuphumeza izindululo zomkhuseli woluntu ngokuphathelene nokuqhwesha kwesihlwenguli nombulalo uThabo Bester entolongweni ngoMeyi ka-2022. Esidlwengu nombulalo uThabo Bester saduma kwihlabathi ebutsheni bonyaka 2023 emva kokuthi ndikwe indaba zokuba lo mfo kwakusithiwa kwele mimoya kwisiyeleko sokuzicima igama ngokutsha ngomlilo enkolonkolozo elivalelweni ngoMeyi 2022 kwathi kanti uDlamazimba unobele ubomi bebhotolo nobumnandi nesinqanda amathe sakhe uGqirha Nandipha Magudumane. Umkhuseli woluntu ungikhala ukuziphatheni kwamagosa karhulumente wasiphanda esesiganeko waze weza nezindululo emazilandela lisebe lezoluleko ukuthibaza iziganeko ezikumila kunje. Namhlanje amagosa aphezulu enkonzo zoluleko ancade kwisithebe sengxoxo echuba isikhwebe esazisa ikomiti yezoluleko ngesele kwenziwa ukuphumeza ezo zindulo zomkhuseli woluntu. An action plan was developed and submitted to the Public Protector's Office as directed. I'll start with number 1. What we needed to do was to develop an escape prevention strategy and guidelines. We took steps to evaluate and worked on the policies and the strategies. We were given a due date of the 31st of December 2024 to comply, which we have accordingly done so. Ngelixa bezoluleko bephumeza izindululo zomkhuseli woluntu uThabo Bester uqamele ngenqindi entolongweni ngelixa yena noGqirha Nandipha Magudumane besaxoxa ityala lokuqhwesha kwakhe elivalelweni. Ukanti amalungu eParlamente azawujika-jika ngemibuzo lamagosa aphezulu enkonzo zoluleko efuna ukuqondisisa ngalamanyathelo oqamangela izaphuli-mthetho ezifana noBester zingaqhweshi elivalelweni de ziqoshelise izohlwayo ezinikwe zinkundla ngokufanelekileyo. Nanjengoko uMzantsi Afrika ulindele ukubuyiswa kwamajoni awo abhubhele kwimpuma yeDemocratic Republic of Congo owayesakuba ngumongameli uMnumzana Thabo Mbeki ugxininise ukuba ukuthumela amajoni ayisiso isombululo semingeni ejongene neDRC. Uthi abo baxhuzula imikhala kufuneka badibane ukuze basombulule imiba isalengalengayo ukuqinisekisa uxolo lukhona eDRC. uMbeki bethetha neSABC ngemiba yahlukeneyo equka ukubandakanyeka koMzantsi Afrika eDRC. They even adopted a resolution on the defense and protection of the minorities in the Congo. This was because of this issue, which persists to this day, of the Banyamulenge and so on, that these are Congolese and must be treated like other Congolese. That's why the formal resolution on the defense and protection of the minorities was adopted at the Sun City thing. Meli Weli uThabo Mbeki uthi imingeni ejongene Democratic Republic of Congo iyinsinda badala. Uthi inkokheli zalengingqi maziyeke ukwenza ngathi aziziboni ingxaki zokujongana ngezikhondo zamehlo kwimpuma yeDRC. Ukruthakrutwano luye laqatsela kwidolophu yaseGoma nakwezinye idolophu emva kokuba kuye kwathwetyulwa abantu ngamavukela-mbuso eM23. uMbeki uyazinqinela izimemelo zenkokheli zamazwe eSADC yaseMpuma Afrika zokuba isisombululo sokuthumela amajoni ukuba aqubisane nombhodama waseCongo asonelanga. You can't solve the problem of the Banyamulenge by military means. You can't. It requires political means. That's the only way to do it. Unfortunately, this summit now in Dar es Salaam between SADC and East African Community, I think they've taken that position. We better, as Congolese, had better talk to one another, including government of
Congo talking to the M23. They have to. And the countries in the region also need to take a particular posture, including how to resolve the matter of the FDLR in the Eastern Congo. That Congolese government and Rwandan government need to join hands to solve this problem. These are old positions, agreed a long time ago, but unfortunately it's in the implementation that there have been failures. South Africa ulindele ukubuya kwamajoni ali-14 nawele kumbhodamo wase-DRC. Iflex zeli zibhabhela phansi ukunika imbeko kulamaqhawe. Iintsapho zalamajoni zisajonga enkalweni zilangazelela ukufika kwalamaqhawe ekhaya. Usodolophu waseTshwane uGqirha Nasiphi Moya uthi ngethuba ethabathela kuye ulawulo njengosodolophu esi sixeko sasikwimeko yokungananzwa. Umoya unike ingxelo ngeentsuku zakhe zokuqala ezilikhule kule ofisi. Kwakhona uthembise ngokuphucula unikezelo lweenkonzo eluntwini, aguqule imeko yezimali kwisixeko, aphuhlise neziseko zesi sixeko. On 30th October last year, the multi-party mayoral committee stood before you and made ambitious commitments to the residents of Tshwane. We pledged to improve services in all communities, to strengthen governance, and to build a capital city that we can all be proud of. Usodolophu undlale okuphunyezwe sisixeko phansi kwesikhokhelo sakhe sukela eqale kuxhuzela imikhala kwezintsuku zilikhulu zidlulileyo. Uthi kodwa indlela khange ibe lula kuba ingxaki nabatyala bafike ekhona ashiywe ngabolawulo lwangaphambili kwaye ushokoxeko lwemali ngumqobo kwizicwangciso zabo. Tshwane's debt stood at over 11 billion rand, with 6.76 billion owed to Eskom alone. The demand for capital investment over the next decade exceeds 65 billion rand, yet the city's current annual capital budget is only 2.3 billion rand. At this rate, it will take us 36 years to meet the 10-year demand. Uthi kwezingxaki zemali isixeko sijamelene nemeko yaziseko ezidala ezikwimeko yomonakalo zikhokhelela kuqhawuko lwenkonzo yompane neyamanzi kubahlali. Ukonakaliswa kweziseko kwanobusela obufana nobentambo zompane kwanoxokomezelelo olungekho mthethweni kubuyisela emva inzame zophuhliso lwesixeko. Uthi bagxile kwimigomo emithandathu ukuqubisana nale mingeni. At the outset of this 100-day plan, we committed to focusing our efforts on 6 key priorities. The first one being the financial stability, the second one, economic revitalization, third one being infrastructure development, fourth one, equitable basic service delivery and a clean city, fifth one, bylaw enforcement and urban safety, and the last one, bringing government closer to the people. Each of these priorities represents a critical pillar in restoring Tshwane's ability to function as a world-class capital city. Umoya uqale kuxhuzela imikhala kule office ngo-October nyakenye emva kwenyathelo lokuguzula obesakuba ngusodolophu uSilius Brink ukhokhela urhulumente ome ngenhlaningi yamaqela opolitiko. Obebhala kwiindaba ze-SABC, ndinguNdimphiwe Gift Nongqotho, ndiseRhawutini. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Zivele phambi kwekomiti yezoluleko epalamente iziphathimandla zesebe lezoluleko ukunika ingxelo ngamanyathelo athatyathiweyo ukuphumeza izindululo zomkhuseli woluntu ngokuphathelene nokuqhwesha kwesidwenguli nombulalo uThabo Best entolongweni ngoMeyi ka-2022. Inkanyamba ibangele owona monakalo omkhulu kwilali yasemfundisweni eNtabankulu kwiphondo leMpuma Koloni ngamakhaya iziseko zoluntu kunye neentambo zombane ezitshatyalalisweyo ile nkanyamba ngelixa ikwasiphule nemithi. Iqela lolawulo lwentlekele kwisithili sase-Alfred Nzo lithunyelwe ngurhulumente ukuhlola ubungakanani bomonakalo. Isaqhwithi ebesivunguza ngamandla sikwakhatshwa sisichotho senze intlekele emandla kummandla wasemfundisweni nalapho iziseko zemundoqo zimoshakeleyo kuquka iziko lezempilo,
amakhaya kunye nombane kule ilali apha kushiyeke abantu abaninzi bekhwanqisekile kokwenzekileyo. Emalanga kufike isawuke ndisendlini safika isawuke sathatha indlu soyiphosa ngapha ndisingaphakathi umntwana wabaleka komncinci. Ngoku salimaza izimpahla zonke kumanzi akukho kudla. Umntanam lo inkwenkwe asinandawo kulala. Umntanam lo inkwenkwe bebelala kweyandlu siye sakhupha bona sabacelela emizini nengubo saziboleka emizini. Nokudla konakele kwakule ndlu sasikuyo. Ixesha nabakuphanga bofo kuye kwasisawuke apha edakini awathi ndabona umama efika ezoripota kwakhe njengoba silapha ngoku. Umonakalo omkhulu kakhulu, ukubi nje behleli phandle, iingubo zabo zimanzi. Lo moya ubhudla ngamandla ukwachaphazele abantwana besikolo nekungoku nje bahambi babo kunzima ukuba baye esikolweni. Ifomu andiyanga ngasesikolweni, ifomu yam imanzi yonke, iicalculator zam zibethwe ngamatye, kuyale nale incwadi zimanzi, kunzima nje. Inkokheli zasekuhlaleni sicela urhulumente ukuba angenelele ngokukhawuleza. Community omfundisweni was affected. Some of houses were destroyed. Clinic and high school, also the skill development center around Mfundisweni also affected. Some household families were left homeless. So we therefore requested to help our communities. Umasipala wase-Alfredo ukhuphe amagosa ajongene nentlekele ukuba aye kufumana iinkcukacha ezithe vetshe kumonakalo owenzekileyo apha kule lali yaseMfundisweni. Kungoku nje bahambe abantu bathi bafuna uncedo olukhawulezileyo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC, Indaba Nkulu. Umasipala wasekuhlaleni Mohokare Freystata umokamokana nombhodamo wezitsholo zobuqhophololo, urhwaphilizo nolawulo lugwenxa. Umbhexesho intloko ye-ANC uPule Mahapane uvule ityala lobukrelemnqa ngakusodolophu Zingisa Mgawuli. Isithetho risidiswe Hludlo nobambele umaneja lomasipala uTimothy Magajane. Kusekude ukusombululeka kwengxubakaxaka ezixananazileyo zezezimali kumasipala waseMahokare eFreystata, ukusilela ekufakeni amagosa afanelekileyo kwizihlalo ezingundoqo nako kube negalelo ekuthwaxekeni kwalo masipala. Ngo-2022 inkundla ephakamileyo yayalela umphathi wamasipala ukuba ehle esikhundleni sale ofisi. Ekuqenqelekeni kweminyaka engangemithathu isihlalo somasipala asikabi namntu. Isebe lobambiswano ngolawulo libhalele usodolophu Zingisa Mgawuli ukuba arhoxise ukunyulwa kosekela manejala umasipala uTimothy Magajane. Kutyholwa ngokuba uMgawuli akasithabathelanga ngqalelo isigqibo sebhunga, uye wamchonga uMagajane obengafanelekanga ngokwemiqaliselo. I've opened the case because on the 9th of January we received a letter from COGTA, and then the COGTA did state there to say we must rescind the decision that we have made as a council within 7 days. But till today, there is nothing happened. It's business as usual. The mayor and the speaker, they seated with information that they don't give the council the information. Kambe ke uMagajane utyholwa ngokutyikitya ithenda ye-20 million rand yeziko lokucoca amanzi. Enye yenkampani ithabathe amanyathelo ezomthetho ikhankanya ukutenxa kwale nkqubo. Kananjalo imanyano yezabasebenzi SAMHU nayo inqangaze ukuthabatha amanyathelo ezomthetho, iseleka ngelithi ifuna udandalaziso olungxamisekileyo lokuchongwa komphathi wamasipala. He does not hold the relevant qualification, which is the required degree, and also lacks the necessary years of management experience. Ukungazinzi kwezopolitiko kube ngumqobo nasekugqithisweni kwenkonzo. Ingxelo yohlolo ivakalise ukuba lo masipala uqhoqekile ngenxa yokuqhwalela ukumandla kwabasemagunyeni olawulo nobunkokheli. Lo gama abahlali basantyumpa-ntyumpeka kwimo yentlalo engentlanga kwaphela. Ukanti ke imigudu yokufumana ukuphefumla kukaMgawuli ife namthanyana.
Usomlomo kanobhala jikelele wezizwe ezimanyeneyo uthi imiba iphakanyiswe ngumongameli waseMelika uDonald Trump enxulumene nokunyashwa kwamalungelo oluntu okujoliswe kumba wokuhluthwa komhlaba kunye noluntu lwama-Afrikaner ayizozikhalazo eziye zavezwa iofisi yezizwe ezimanyeneyo. Umongameli waseMelika utyikitye umthetho onqumamisa uncedo oluza eMzantsi Afrika etyhola urhulumente weli ngokunyasha amalungelo oluntu athile. Uthi uMzantsi Afrika ujolise ukucalucalula abemi beli abamhlophe besizwe sama-Afrikaners, nto leyo ekhokhelele ekubeni uTrump abanike indawo njengembacu kwilizwe laseMelika. Refer you to the work that our own human rights bodies have been doing, which do not find this particular information. Obviously, there are human rights concerns about South Africa that the Human Rights Office has expressed, but these are not part of what we've been talking about. Jikelele waseMelika ekupheleni konyaka ka-2024 wayeseMzantsi Afrika kanye emva kokuba uMzantsi Afrika unyukele ukungena kwi-G20. Le ntlanganiso inabaphathiswa bamanye amazwe abadibane ekupheleni kwenyanga kaFebruwari, apho unobhala waseMelika uMarco Rubio wakhetha ukungayi kule ntlanganiso kuba naye enengxaki efanayo ngemiba yomhlaba. General believes that the G20 is an important group in terms of dealing with international crises. He's worked very well with them, and he encourages all efforts to strengthen the work of this group. And he doesn't want any detrimental activity to disrupt the group's work. It's important that it be able to work in a unified manner as much as possible. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo sinentatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Namhlanje masiqwalasele ukuba amaqonga ezonxibelelwano asetyenziswa njani ngabemi beli ukuvakalisa kwabo umsindo wabo ngakusigqibo sikaTrump. Masiqale sithi okokuqala abantu ngoku badinwa kuhamba babheke esitratweni banethwe zimvula okanye batshiswe ngamalanga. Basebenzisa usocial media as a tool apho bavakalisa khona izimvo zabo kwaye nezinto abathi bangazithandi apha ekuhlaleni. Uba uyakhumbula ngo-2011 ngeyi-25 zikaJanuwari abahlali base-Egypt basusa uHosni Mubarak babengaxolisekanga indlela enza ngayo izinto, bamsusa ngempumelelo njengomongameli wase-Egypt owayesiphethe ngo-2011. Okwesibini uzawukhumbula ukuthi kwakho i-hashtag eyayisithi #MeToo, yi-hashtag lena eyayisetyenziswa kwizwe lonke ngabantu ababengekho happy okanye babengonelisekanga ngendlela abantu abangamadoda ababesithi bareyiphe ngayo abantu ababhinqileyo. Bayakhumbula ke enye into ebonakalisa okokuba abantu bayakwazi udibana bamanyana bemanyaniswa into abangayithandiyo, i-fees must fall okanye not in my name. Benze exactly the same thing abantu base-South Africa kuTrump besithi uTrump akazuza eSouth Africa okanye athathe izigqibo ngeSouth Africa asidivide okanye asasihlukanise. Yiyo loo nto ubone i-hashtags ezifana nale ithi United Against uTrump ne-hashtag ethi We Are South Africans. Ngamanye amagama we are South Africans sokuthi unguTrump wase-America uze kuthi sisi-South Africans usidivide. Siyibonile ke kweza tweet sezijongileyo phaa eskrinini ukuthi bathini na abantu ngezimvo zabo ngakumbi abantu abamhlophe. Uzawujonga phaa uba bayatsho bathi ke abazukwazi uhamba bashiye iSouth Africa ilizwe labo abaliqhelileyo apho bakhona bakwazi ukwenza izinto zabo abaziqhelileyo. Sibambe ngazibini kweSandile. Nkosi. Urhulumente waseLimpopo uthi ukulungela ukusindleka umdlalo olindelwe ngomonde phakathi kweBafana Bafana neLesotho kule nyanga izayo. Umbutho olawulo lwebhola iSAFA unike imvume eliphondo ukuba lisingathe lo mdlalo ukuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi ngo-2026 ngomhla we-17 kuMatshi. iBafana njengeqela labuya nebronze kwi-AFCON ngo-2023 ibuyele kokuqala eLimpopo ukususela ngo-2018. iBafana Bafana iza kuthathana neliqela laseLesotho lingerhabaxa kuyaphi kodwa elikhe lazibonakalisa kumaqela oyikwayo eAfrika
eliqela liphuma kwilizwe elincinci lentaba lothusa intshatsheli ze-AFCON izihlandlo ezintathu iNigeria ngethuba ibambana nayo ngenxa kwamacala kwakulukhuphiswano ngo-2023. Urhulumente waseLimpopo uthi ukusindleka lo mdlalo kuza kuba lulutho ukuxuma uqoqosho lwephondo. Hosting Bafana Bafana for us is an opportunity for economic growth. It's an opportunity for community engagement and also for provincial pride. The presence of our national team in Polokwane brings a significant economic boost to the city and surrounding areas. Ramathuba uthi kulindleke yachithe 4.5 million rand urhulumente wephondo ukusindleka lo mdlalo. Tourism will provide accommodation, health facilities that are required, must have ambulances, emergency medical. So this is how we are partnering. All that 4.1 million, 4.7 million that executive mayors indicated, we have broken it down in terms of this donation in kind that we are providing to SAF. Umasipala wasePolokwane uthobe izibilini kubalandeli ngokuphathelene nemeko yebala iNew Peter Mugaba. Elibala limumathamthamo wabantu abayi-46,000 zange lasingatha mdlalo sukela ngoDisemba nyakenye emva kokuba lonakaliswa ngumnyhadala womculo. The pitch condition probably before you leave here will allow the stadium managers to allow you inside the pitch. The first game of the PSL, we will be communicating with PSL so that the first game, the stadium will be ready from the 1st of March. Kunjalo lo masipala kwagxininise umdla wawo wokusindleka ifinali yalo nyaka etumente yeNedbank Cup. Siziqongqothile zasemini nje into zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana ogxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolwimi lweSwati. Desidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.